درود هموطنای عزیز، امیدوارم که یکی شما خوب، صحت، سلامت و سربلند هم باشه. فاشیست های روس کمتر در همین مسئله صحبت کنیم. امروز یک نواری بگیم که پیدا شد در اینترنت ها. البته اون نوار همه چاپ کرد و فکر کنم که همه دید و ندیدگی باشه میبینن. منم در فیسبوک اون نوار بگیم پرتافتم. یعنی که اون کاری که در اونجا شده گذشت. واقعا یک گروه فاشیستانی روس این کارو را ساخته میکنند. اینامی بچه دختر و بگیم که خیلی همون دختر، صدای دختر هست در اونجا خندیده ایستاده است. اگر ببینین اینو یک گروه ها، خیلی گروه ها تشکیل کرده هستند، بگیم که می نویسن، خصوصا انتخاب میکنن بچه های ازبک، تاجیک، دیگر انسان ها می ترسن کردن این کارا. انا می نویسن و بگیم که خودشون هم خیلی 14 ساله اینامی او گودک می نویسن. او گودک نیست، در اونجا وجود نداره. او گودک پستمنای لیتسو آدمای همونا بعدن میارن داخل خانه، که همون خانه که اینا سنیمت کردگی هستن یا خانه خودشون هست، یا چیزی که اونجا دعوت میکنن. این حالت بگیم که در تاجیک های ما بسیار میشوه، اما متاسفانه بگیم یا این جوان همون افیر ده غلطیده موندگی است. اکثر جوان های تاجیکستانی ما اتکاز میکنن این خیلی چیزها وقتی نویسن. سین سالی نابالغ بچه، گودک، دختر باشه، اگر سراز اورای بلاگ میکنن میپرتاین بگیم. و این حادثه زمان بچه های واسه اگر باشن در سمره، یعنی که حادثه خیلی مانده همه حادثه شدگی هست، نوشتگی هستن. او زمان ادناکلاسنیک بود، اگر کدامید بدانید استفاده می بودیم. در همه ادناکلاسنیک بگیم که همین خیلی حالت یک دختر 13 ساله بود یا 14 ساله دخترک 13 بود، خطا نکنم 13 ساله دختر نوشتگی بود. من دایتی به خچو خیلی بگیم که تیمنی پان رایوسا نه 13 لет. خلاص هم خیلی بگیم که نوشتگی بدن این چیزو. او وقت من اون قدر چیزو را میفهمیدم. اما یک برادر با امو لقب رئیس میگفتیم او را در همون جایی که ما زندگی میکردیم، یک چند خانه بودن، یک خانه رئیس گفتن، یک بانون بود. همون آدم دا گفتم که هم خیلی دخترک نوشته است، گفت که احتیاط که بچه یا همشون پسته و هستن و کنجی ترما را میگیری. خلاص بگیم که پیشگیری کرده بود از این چیز، یعنی گفتم اون دیگه بود. خلاصی چی هست؟ یک گروه هست، گروهی که او گودک نمی نویسه این چیزو را. این چیزو همشه همون جوانو، همون دخترها یک چند نفرن، همونو می نویسن، آدمو را ویبیرد میکنن با سین سال همون، با صورت همون کودک ها ما خودشون است و خونه را سنیمت میکنن. بعد از او بگیم هم خیلی داخل میکنن، گویو که ترا در پدافیلیزم قپیدن و ازدواج سعی که دیدین همه خطون بگیم که همون بلبل رزینی را در دهانش دوختن. بگیم این همه جاست که ازدواج سعی که در همونجا بگیم چی شد در همین تاریخ همین خیلی نوارها بگیم که همین تاجیک کردن، میزک خراندن و بگیم در دهانش بلبل رزینی تقیدن. یعنی این خیلی انسان چند آدم را کدگی بودن، ازبک هم قپیده بودن، دیگر آدم را قپیده بودن، یعنی که قپیده بودن نه پتسته و کده بودن. یعنی این چیزا صورت نگرفته بود، پروستا بگیم همو زد کوب کردن. ببینین و این کار سودب نیدیلا نمیشوه، این کار سودب نیدیلا نمیشوه و این کار دلم نمیشوه، سود هم نمیروه. این کارها همه سود میشوه
тамом. Барои чӣ? Барое ки агар ин кор ба дела шава ба суду ба прокуратура рава раса, агар ин кор яъне кор таҳқиқот мекуна, дар ҳақиқат подстава бидан ё ки бигем ки ҳамин корро сохта карда ва то ки ино тоҷику ӯзбекора бизанан, яъне ки бикушан, аниқ мешава. Барои ҳамо ино гӯем ки ин корро дела намешава, суд намешава, милиса ҳам файрод намекунад. Халаш майли ҳамин ҳолат чӣ дам хелас ти қапиди, бале ти милиса файрод ки, милиса бия протокол куна, дела куна, бара суд куна, ура бара бигем бо мутобиқи қонуни Россия ҷавоб бида. Яъне ки ти ҳақ надори ура бигем ки то ин дараҷа бигем задана мезак хӯронда. Ин чи аст? Ин фашизми рус, ненависти фашисти рус дар ҳамун мардуми азия ҳаст, дар мардуми тоҷик ҳаст. Набошам бобои моро маҷбур бурдан ки то ки ёра пасанд кунан, жопашона ки имрӯз ба ном Россия истодагӣ аст ва имрӯзам ҳамун пидаразое ки рафта, ҳамин пидаразе ки аз миллати тоҷик, аз миллати ӯзбек, аз дигар миллатҳо ҳастанд ки мераванд, ҳамун пидараз аз пишти рус меҷанганд ки то ки бозам руса қувва битана ва баъд аз ӯ баъд бия дар даҳани гудаки ӯ ҳам хеле булбули резинӣ битиқан. ин хеле инсоно мо дорем дар тоҷикистону дар ӯзбекистону дар дигар ҷо. ин хеле одамо ҳастанд руспарасто, ҳам булбули урусо дар ҳамун даҳани шумо, ҳамун руспарасто. инами хеле ҳодиса ҳаст. бигем ки албатта ки иштибоҳи ҷавон ҳаст. ин ҷамъу ҷавона оправдат намекунам. иштибоҳи ҷавон ҳаст. барои чӣ ман сар садо мекардагим ҳама вақт ки ҷавонои азиз тоҷикҳо бояд ҳар минтақа дорен, ҳар шаҳре ки дорен ба рости худтон, яъне командоваиши худтона интихоб кунен, раис интихоб кунен, як инсона ва як 3-4 одами дигар советникаш боша. бояд шумо ҳар қадаме мекунен, ҳар коре ки мекунен, яъне ба ҳамун ҷамоат кунен. яъне на хел ҳолатҳоро бояд бигем чӣ кор кунем, бояд ҳал карда шава. яъне кани ҳукумати Тоҷикистон сразу бигем дела возбудит куна дари бираван бигем ҳар тарафа биқапан кор кунан ва юрист адвокатҳо ситуатсия чӣ шид, чӣ хел тара файрод кардан, чӣ хел ти гудак қати переписват карди. уҷа перепискаи гудак нест, барое ки ӯ гудак яъне то уҷара ӯ мардака ӯ бачара заманиват карда овардана наметавона ӯ гудак. ира унамо овози духтаре ки биромада истодааст ку ҳа механда, ҳамо мекунанд. ино як гурӯҳҳо ҳастанд, хеле гурӯҳҳо бисёр ташкил шидагӣ ҳастанд, бо темболи ҳозир бисёр ташкил шидагӣ ҳастанд ин гурӯҳ. сар садо мекунем ки ҳамватанои азизам ҳамхел аз ин чизо худдорӣ кунед. аз ин хел чизо барои шумо гудак менависа я ноболиғ менависа, несовершеннолетний менависа, чӣ духтар боша, чӣ бача боша, агар кунтеам боша, бира драчитка аюда, бира драчитка я собуна бигӣ, я шампуна, я чира бигӣ, арзонат меғалта. неки ҳамин кора накунен. ин ҳаракати шумо, ҳадди шумо, яъне оправдат мекардаги ҳадд ҳаракат нест ки шумо ин кора кардед. аммо дар нисбати шумо кардаги кор ин хашмовар аст. яъне ки ман дар инҷа тира оправдат накарда истодам ки ту бигем ки рафтиву ин кора кардед. тира бояд бо мутобиқи қонун ҳамун ҷавона бигем ки чӣ кор мекардан, бояд суд мекардан. неки аммо он коре ки кардан дар ҳақиқат и гӯё ки ҳамин Эмомалиро дар даҳанаш миштан, мезак хӯрондан ва дар даҳани Эмомали Раҳмон қатъи вес прокуратура унаву мутфилми Манадарозу ҳамаи унаму авлодош қатъи ку дар даҳанашон булбули резинӣ тиқидан. главаи тоҷико ҳамо ҳастанд ба ном худошонак, президент ва ғайра. унаму булбули резинӣ дар даҳани шумо задагӣ баришед. яъне ки чизе аст ки воқеан хашмта меёрад, бигем ки ғазабта меёрад. ки асти ки ин кора яъне ки дар ҳаққи миллат бигем ки ҳамин кора мебинем ҳамин чиза.
یعنی که اگر جوانای دستوینی باننگ با ناموس باشن یورا میوان بگیم رنگ خودشون تمام یگان گرم نیست قیانسرکنی میخپیش قیانسرکنی رویش میکنی میره یا موی شکر روی میکنی میگی برای کموی بقبیو میره موی قپی تمام ایرا دیگه یگان گرم ژیلت هم نمیکنی سپروس هم نمیکنی قپی دیت این برای اون نیست که این مرض کنگوی رفته است برای اون نیست این برای است که این مرض که آبروی تاجیک بود نام تاجیک ملت تاجیک داشت و زبانی تاجیکی داشت این مرض یعنی در دهنش کر رزینی تقیدن این گویا که ویست تاجیکا گویدن ده یا تمام بیا کمتر آشکارتر صحبت کنیم که بس همی خدامونا کلتور نگرفتن در جانم زدم کلتور نگرفت گویدن تو نمیتری تمام یگان چیز نیست از همه امام علی سرکهگی هممونا گویدگی حساب شد ریال هممونا اینجا فقط نمی فرزندی با ناموس داشته باشه میره و پیداش میکنه میگیره قیانسرکنی در این جنگل رویش میکنه یا که موی شکر رویش میکنه میگه برای کموی بقب بیا شیرنت موی بخره موی خره و ماگی هم میگه که تو موی زور میخپی یگان گرم ژیلت نمیکنی سپروس هم نمیکنی سوال جواب هم نمیکنی برای چی کار کردی سیومکش هم نمیکنی هیچی نمیکنی برای چی کار کردی تو چی بایی تاجیکای تاری کردی این تاریک هم نیست همین راست میخپی یا قیانسرکنی یا موی شکر رویش میکنی تمام تمام وپروس محکم میشه اینجا وپروس محکم یا که نستایش نم که میخپی در دهنش کرت میمونی میزگ میکنی در دهنش بعد قیانسرکنی رویش میکنی تمام برا میگوی یا موی شکر رویش میکنی میگوی بزا برا برای چی؟ برای که این حق نداشت کردن ده حقی هموطنی ما این حق نداشت هموطنی ما اگرچند کنته بود پیدرز بود مرز بود قپیدنش قانون است و دولت فایرات که ملی سره بگیره دلکنه تو این حق نداشتی این کار کردن او را میزک خروندن بگیم که چلچل رزین در دهنش تقیدن او را حالی گویدن شم او را خودشون با گویدن شم ریال نه این چیز میشه و در اونجا او یک فاشیستو هستن یک فاشیستو تمام یکی صد افسوس که جوانای ما بگیم مردای ما اوجه پول نروز ترد کردگیان انا بگیم که کرونا میکنن او را نمیوان او بچه کی بود چی بود ای کجا بود یگان آدم هم سغره را بشنوسه اوتش و چش پدرت نلاد قطعی تربیه کردگی صغیرت در پدرات نلاد بو آبروی ملت رزوندن اون تا او برا قپیدن همی بکشانتم کن نکمو کوره نکمو کوره بکشانتم خیسته با ما را اونن نسیکه کنگوی رفته یک اینه دل بایوبی تیمبولی 14 ساله گودک 14 ساله می نویسش عقل داشته باشی دل بایوب گفت از 14 ساله کجا میرایت کجا میرای این احوال این شرمندگی خاک امام علی یا که یا قبول میکنن یا از همون 30 سال شد در دهنش دود آمده استنید ایس خیتوی دو دستایش ایس روسیه دو دستایش ایس طالبا دو دستان شد یا همین پولنی چوپا چوپ شده رفته گن حکومتی چوپا چوپ شمگیم خطا نمیکنیم یک دل بایو بانیو برای چی برای که مردمانم تر سر داده گنده کروچه چی خیلی بروشم خیلی کیچ خیلی فورا کشته ایستوده است کیچ خیلی فورا از دیوات سکده ایستوده است پیلوس بولوشتا گابزانی با یا با ما را کشته ایستودن با خدیو ولی که بگونه شکو میگه مایله خدیو در روسیه هم تاجیک در سر بالای تاجیک مافیا کدگی است زوران پیستالت میگیرن میان با سر تاجیک میکنه کورا در لبای جا با بالا شونده با یک دیگری شونده یا زورانه که با مره همون زورایی که پیستالت میگیریم با سر تاجیکو را میین ای ماشین فرومادان دا ای تاریک را میفروین سیگارت همونده بعد رنگی جیمی اولی اپوت بای قیدی آدمش داد میکنه کایت میفروی خط سلام کنه دیم پوت رکلام میکنی کو اینه تاجیکا در دهنش گویدن
натури мезака хирондан фалони резинира тиқидан дар даҳанаш додан гуфтан на сасадк мард боше мегирен разбираться кунем пайдош кунем тамом ягон ҷои чӣ надора реально какой привет такой ответ двойной ответ даже хеле як войной не жёсткаш мекунӣ жёстка то кинам хеле мекардаги инсону дальнейше бифаҳманд ки яъне ки тоҷик дале зид карди жёстка меша попробуйт кунан як чечен ҳамтаре кунан ку ҳам хеле подстава кунан попробуйт кунан бикунан бовар вес ҳам ҷавонои чечен мехамбан меоянд ку меқапан хоҳар очаша боло ба боло монда порнофилм съёмка мекунанд хичам дар болои очош куш карда медонӣ барои метарсанд вора намекунанд ё мекунанем тоҷика мегам бесоибай давай бинавис тоҷика ё хичон меёванд оли ҳамура перепискоша бибин ҳамун бача аввалида навиштагӣ аст яъне аз номи бача ҳам ё хичон аввал навиштагӣ аст ӯ чанд бор рад кардагӣ аст ӯ бача и навиштан гирифтагӣ аст навиштан гирифтагӣ аст аз интернет аз дигар ҷо сурати кун скачат карда роҳӣ кардагӣ аст ин ҳодисаҳо шидагӣ буд мара хидм да шидагӣ буд не ки хайрият ки як одам гуфт ки корои подстава аст эҳтиёт кихта баъд аз ҳамон гирифтем блог млог партофтемаш дигар чӣ накардем инам хел ҳолата аммо ман медонам ки садҳо ҳазорҳо даҳҳазорҳо ҷавонои тоҷик ақл доранд намекунанд ин кора яъне ҳам хеле менависанд намекунанд ин кора несовершеннолетний боша намекунанд ягон чиз ҳамин совершеннолетний боша бара бигоша хонашо бара наршай модашай ҳамин уруса нарша ҳичи намекунам куниш бахудо барои ки ё чӣ қадар бобои моро киштагӣ ҳастанд чӣ қадар моли моро дуздидагӣ ҳастанд то имрӯза овардагӣ ё инами урус моро овардагӣ аст то инами рӯза барои ҳамин ёрам наррошам бигирен ҳам гапо тела кардан бигирен созе совершеннолетний боша тамом хонатон обод боша ҳамватани азизам ба худо баъд аз дидани ин навор бигем ки хеле нахеле асабӣ шидам да натуре асабӣ шидам представит кунед биёрен ягон урус ҳабу қапен дар тоҷикистон ҳамтари навориш кунед битен яду бутулка арақ қаптенаш яду бутулка арақ қаптен пиён мешавад баъд дар пеш ягон гудак бидуроренаш съёмкаш кунед баъд бигиренаш ракамаш бимонед съёмкаш кунед ки тоҷикистон омади ҷа крот омади дамгирӣ омади тра ки мега педофилита инами кора бикунинаш хеле зинда бош ҳамватанам намедонам ака мегум ку соли замонои бачагӣ мебуд агар шансҳои ҷода гаштан ҳамн гапо тай кепкада гаштан тишина ҳамн гапо ҳеҷ ка намедонистагӣ моро давр замонаш мебуд мо пайдош мекардем ё қуянсуркуниш роҳӣ мекардем ё ки мои қапӣ роҳӣ мекардем гуфтем мои қабиё брачка мои хире омадагиай шух вайда да почош санг панга мебанди мегӯем чиқиртар мерай таъда мо ё изур астай қабиги биё ягон грам гуфтем гапо ҷои чӣ надор барои ҳамун зиндаву саломат бошам ватанам бошин агар ҳамун россияда мардакое ки хеле ку нав ки буд як ҷонон буд ки буд дар ришоши қадар мондагӣ риш астағфирулло риш мегӯ кокулои тай манаши қабуд ку як ҷонон буд ку дар россия ма ита мекунам ма эта нангисикай сенах ти чӣ мегӯни нангисикай балабол далбаё буна ку гапза бибро ку меқапана дим резинира дар даҳани ту медозанд марх таймананга хоям сен далбаё на хеле мардаку ҳастан хабидагиста ягон нар бидагистари ям гапар ами ришдор ам диди дига ура нар гуфта намешавад дина дар тикток эфир дар омадам
я овози дихта гап задиста ита нигоҳ кардам ки ришт доранам қадар овози дихта ман хиёл кардам ки ӯ қатъи ягон дихта гап зада истодааст мардак соз нигоҳ мекунам дихта бидааст машовара намо қадар риш и риши ма дар пеши риши ӯ ҳичи аст намо риш мондагӣ дихта хеле табиат дорум мега америка будааст аз куҷо англиси суҳбат кеста камтари аст гуқаи гармонум баланд шидаги аст мужской гармон риш бировардам аввал мегирифтам яду бор чиндам баъд гирифтам баъд дидам намешава гуфтам похри неста ами зиндаги комеда маъқулам ами риш қатъи маъқулам сар додам ришҳоро меган ам қадар риш мондагӣ ранге намо ки буд намо ҷонон буд ки буд риш дораку я вафли дигайку дар Россия ям хеле анака ки буд набираи Эмомалӣ Исмоил анака бо ягон блогер дигар ай Россия биги биё худохоҳ вертолёт дастовор ку ида воку да вертолёт чон шуморо савор мекунад то метатон да сари вертолёт мешнонатон куна хеле вертолёттон мекунад ашумора биёрин да вертолётто савор кунен кӯҳ барен гостиницаи 600 метра да ҷо кунен отдих кунан майли баъд шуморам да вертолётошон савор мекунан онан бахудоку она шовара намедонам зинда бошӣ падилитишка рӯиш ки ба худо раҳмати бобот тамошо кунад давдани